Ya ben nasıl başlayayım, nereden anlatayım bilmiyorum ama benim için buralar değil. Yani Ginisang munggo. kaç takipçin oldu beni hiç ilgilendirmiyor. Ben gerçekten Merienda tayo. kapısını kapattığımda içeride de gerçekten Tapos, tinapay, monay, mainit pa. Bagong luto. Tapos, ito, kape. Merienda tayo. bir yandan da pahalı. Yani standartların yüksektir mesajı veriyor. Ayakkabı güzel mesajmış. Benim markamı tercih etmişsin. Kesinlikle. Hemen araştırdım. Bunun için değil mi? Belli. Gelmiş bir de burada bana bayağı iş teklifi gibi bir ilişki teklifi. Kusura bakma ama beni bu ilgimi için gerçekten Sarap talaga yung ginisang munggo, ano. Hindi na ako nakapasyal sa, ni tatay, sa garden, kasi nakatangkaso ako. affedersin biraz ileri gittim. Baka next week pa ako makapag-bisita doon. Magbida-bida na naman ako sa garden ni tatay. Hindi muna ako pupunta kasi masama pa yung pakiramdam ko eh. Tapos, maulan-ulan ngayon. Yung mainit tapos biglang uulan. Malakas ang hangin. May bagyo ba, di ba? Pero wala pa naman dito sa atin. Dito sa banda sa amin wala pa. Pero syempre, naulan-ulan din. Çok özür dilerim aşkım ben anlarsın. Sadece Sausaw sa kape. Naubo pa ako sipon. Paborito ko talaga yung ginisang munggo. Konti lang kasi mahirap din pag madami.